Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Микрофондихъ Нарима Жамалова, режиссёрдин пультдихъ Зейнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин кьил Сергей Меликовани Россиядин ДОСААФ-дин председатель Александр Калмакова саналди кӀвалахунин рекьяй икьрардал къулар чӀугуна. Идан гьакъиндай Дагъустан Республикадин кьилин администрациядин телеграм-каналда малумарзава. ДОСААФ им уьлкведин оборона ва милли хатасузвал мягькемарунин кардиз куьмек гунин мураддихъ элкъуьрнавай вири Россиядин жемиятдинни гьукуматдин тешкилат я. Регионрин отделенияр Россиядин 80 субъектда ава, гьа жергедай яз Дагъустандани. Дагъустандин кьил Сергей Меликова Дербентда Низами Генжевидин тӀварунихъ галай паркда Россияда виридалайни чӀехиди тир светомузыкани галай фонтан ачухунин шад мярекатда иштиракна. Республикадин руководителдихъ галаз санал мярекатда Россиядин культурадин министр Ольга Любимовади, Госдумадин депутат Хизри Абакарова ва Дербент шегьердин кьил Рустамбек Пирмегьамедова иштиракна. И зурба шадвилерик гьакӀни Россиядин вице-премьерар Александр Новак ва Дмитрий Чернышенко, Россиядин Президентдин администрациядин руководителдин заместитель Мегьамед-Салам Мегьамедов, Сбербанкдин президент Герман Греф, сенатор Сулейман Керимов ва маса официальный ксарни хтанвай. Санлай фонтан ачухунин шадвилерик 35 агъзурдалай виниз инсанри иштиракна. Атанвай мугьманар тебрик авуналди, Сергей Меликова Дербентда фонтан ачухун им тарихдин вакъиа тирди лагьана. Къе чна Дербентдал, Дагъустандал мадни дамах ийиз жедай имарат ачухзава. Дербент им Дагъустандин, гьакӀ чи вири уьлкведин тарихдин гъед я. Виридалайни кьиблепата авай, виридалайни мугьманперес, гьуьрмет авай шегьер я, лагьана Сергей Меликова. Тебрикдин гафар гваз Ольга Любимова, Хизри Абакаров, Сулейман Керимов, Рустамбек Пирмегьамедов ва маса ксар рахана. Фонтан ачухайдалай гуьгъуьниз и гуьзел имарат эцигуник пай кутур 11 эцигунардайбурув сенатор Сулейман Керимован ва Сбербанкдин президент Герман Грефан гъилелай наградаяр вахкана. Официальный паюнилай гуьгъуьниз еке концерт хьана. Ина машгьур манидарри, кьуьлердай коллективри, симинин пагьливанри кӀватӀ хьанвайбурун гуьгьуьлар мадни хкажна. Концертдин программа фейерверкдалди акьалтӀар хьана. Фонтан, вич лагьайтӀа, Дагъустандин художественный элементар хвена чкадин къванцикай эцигнава. Адан майданди 4714 квадратный метр чил кьазва. 2214 хел яд 30 метрдин цавуз гадар жезва. Объект 1368 эквер гудай прожекторралди тадаракламишнава. Сбербанкди эцигнавай фонтан ачухуни 12 лагьай асирдин зурба шаир ва арифдар Низами Генжевидин тӀварунихъ галай парк цӀийи хъувуна куьтягьун лишанламишна. И кӀвалахрин сергьятра сенатор Сулейман Керимован куьмекдалди шегьердин администрацияди хейлин аваданламишунин кӀвалахар кьиле тухвана. Гила шегьердин фонтан, парковый комплекс, къеледин цал ЮНЕСКО-дин тарихдин списокдик кутунвай, Россияда виридалайни къадим шегьердин туристар патал важиблу объектар хьанва. Къейд ийин, Дербентдин фонтан им Сбербанкди Россияда 2016 лагьай йисалай башламишиз эгечӀай 23 лагьай интерактивный фонтан я. Чна гьеле хабар гайивал, республикадин кьил Сергей Меликов кӀвалахдин рекьяй Рутул районда хьана. Лугьун лазим я, региондин кьилин атуникай ина хабар авачир. Сифте нубатда Сергей Меликова Рутулрин сад лагьай нумрадин школадал кьил чӀугуна. Ина гатун ял ядай вахтунда аялриз лагерь кардик кутунвай. Республикадин руководителди аялрихъ галаз суьгьбетар авуна. Татугай гьалда авай школадиз килигайдалай гуьгъуьниз Сергей Меликова лап гьакӀ къведай йисуз ам ремонт авунив эгечӀунин тапшуругъ гана. Региондин кьилин гафаралди, социальный объектдиз ва аялриз дикъет тагана тун им виже къведай кар туш. Сергей Меликов гьам образованидин, гьамни акьалтзавай несилдиз тербия гунин рекьяй кӀвалах авай гьалдилай нарази яз амукьна. Гьавиляй муниципалитетдин администрацияда райондин кьил Ибрагьим Ибрагьимовахъ галаз кьиле фейи совещанидал региондин кьили образованидин управленидин начальникдизни теклифна. Республикадин кьили адавай вучиз школа и гьалда ава лагьана гайи суалдиз начальникдивай кьатӀуз жедай жаваб гуз хьанач. Сергей Меликов гьакӀни райондин агьалияр социальный рекьяй хуьдай управленидин кӀвалахдилайни нарази яз амукьна. Управленидин работникрихъ галаз авур ихтилатрай малум хьайивал, ина агьалийрив гьукуматдин патай къвезвай куьмекар тамамдиз агакьзавач. Райондин кьили рутулрин центральный больницадин гьаларни критика авуна. Ам «Здравоохранение» федеральный программадай 2016 лагьай йисуз эцигна. Больницадин территорияда 2020 лагьай йисуз ремонт авунвай поликлиникани кардик ква. Поликлиникада Сергей Меликова пациентрихъ галаз суьгьбетар авуна. Абурувай медицинадин рекьяй ерилу ва вахтунда куьмек агакьзавани агакьзавачни, лазим тир пешекарар ва препаратар авани авачни лагьана хабарар кьуна. Сергей Меликов гьакӀни чкадин агьалийрихъ галазни гуьруьшмиш хьана. Абур килигай сифте нубатдин тӀал алай месэлайрихъ, цихъ, рекьерихъ, чилин участкайрихъ галаз алакъалу месэлаяр квай. Республикадин руководителди гьар са пунктунай жавабдар руководителдиз тапшуругъар гана. Чкадин агьалийри райондин кьиливай гьакӀни районда спортивный центр эцигун тӀалабна. Сергей Меликова вичин нубатда райондин кьил Ибрагьим Ибрагьимоваз и кар патал кутугай чилин участок жагъурунин тапшуругъ гана. Рутул районда авайла, Сергей Меликова Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчийриз эцигнавай мемориалдал цуькверни эцигна. Дагъустандин кьил Сергей Меликов Кьурагь райондани хьана. Ина ам муниципалитетдин административный центрда кардик квай пожарный частунин кӀвалахдихъ галаз таниш хьана. Подразделенидин кӀвалахдикай галай-галайвал Дагъустан Республикада Россиядин МЧС-дин кьилин управленидин начальник, Дагъустан Республикадин гражданский оборонадин ва тӀебиатдин хасаратвилерикай хуьдай министерстводин кьил Нариман Къазиагьмедова ихтилатна. Ина региональный МЧС-дин 29 касди къуллугъзава. Абурун жавабдарвилик Кьурагь райондин вири хуьрер ква. МЧС-дихъ цӀай туьхуьрдай кьве машин ва лазим тир вири тадаракар ава. Пожарный частунивай неинки цӀай туьхуьрунин, гьакӀ къутармишдай маса крарани куьмекар гуз жезва. Кьурагь районда Сергей Меликов рабочий визитдин сергьятра райондин кьве школадизни килигна. Сифте килигай школа Россиядин игит Зейнудин Батманован тӀварунихъ галай школа-интернат хьана. Дагъустандин кьилиз школадин музей, медпункт, спортзал, кӀелдай классар, библиотека къалурна. Сергей Меликов акур гьаларилай рази яз амукьна ва ам чешне къачуниз лайихлу тирди лагьана. Бажарагъ авай аялар патал тир и школа-интернатдихъ са шумуд корпус гала. Ина кӀелунрин корпус, 50 чкадин общежитие, спортзал, пищеблок ва хозблок ава. 320 ученикдиз чка авай и дарамат республиканский инвестиционный программадин сергьятра 2013 лагьай йисуз эцигнай. Къенин юкъуз школади 2023 лагьай йисан капитальный ремонтдин программадик кутун патал заявка ганва. Школадин сотрудникри тӀалабуналди Сергей Меликова 1 лагьай сентябрдалди математикадин класс патал интерактивный доска ва спортдин инвентарь гуда лагьана хиве кьуна. Идалайни гъейри, региондин кьил Кьурагь райондин кьвед лагьай нумрадин школада ремонтар гьикӀ кьиле физватӀани килигна. Школада са шумуд бригадади кӀвалахзава. Имни кӀелунрин цӀийи йис башламишдалди ремонтар куьтягьда лагьай чӀал я. Школада 165 аялди кӀелзава. ГъвечӀи классрин аялар чими тӀуьнралди тагьмин я. Сергей Меликов ремонтар физвай тегьердилай рази яз амукьна ва рабочийризни пудратчидиз вичин патай чухсагъул лагьана. Санлай региондин кьил Кьурагь районди образованидин хиле тухузвай кӀвалахдилай рази яз амукьна. Гьа и райондин КӀирийрин хуьре авайла, Сергей Меликова Россиядин игит Зейнудин Батманован хизандални кьил чӀугуна. Региондин кьили игитдин багърийрихъ ва 97 йис хьанвай дидедихъ галаз суьгьбетар авуна. Региондин кьили Зейнудин Батманован кьегьалвилиз еке къимет гана. Ада хизандин гьал-агьвалдикай хабарар кьуна ва гележегдани хизандиз вири жуьредин куьмекар гудайди хиве кьуна. ИкӀ, алатай йисан майдиз Сергей Меликова игитдин хендеда Жамиля Батмановадив Каспийскда авай цӀийи кӀвалерин куьлегар вахкана. Игитдин хизанди региондин кьилиз ва муниципалитетдин руководитель Замир Азизоваз ихьтин куьмекдай ва датӀана гузвай дикъетдай чухсагъул лагьана. Кьурагь районда Сергей Меликов, гьакӀни Украинадин территорияда махсус операция кьиле тухудайла телеф хьайи военный къуллугъчидин хизандихъ галазни гуьруьшмиш хьана. Региондин кьили халис игит хва тербияламишунай хизандиз чухсагъул лагьана ва абурув хва кьейидалай гуьгъуьниз лайихлу хьайи Уьтквемвилин орден вахкана. Кьурагь районда Сергей Меликов здравоохраненидин кӀвалах авай гьалдихъ галазни таниш хьана. ИкӀ, региондин кьил Кьепӏирин хуьре авай участковый больницадиз килигна. Амбулатория агьалийрин истемишунриз жаваб тагузвай куьгьне дараматда ава. Саки чкӀидай гьалда авай дарамат капитальный ремонт авун мумкин кар туш. Идалайни гъейри, авай дарискъалвилин шартӀари ина алай аямдин медицинадин тадаракар эцигдай мумкинвал гузвач. Идахъ галаз алакъалу яз коллективди региондин кьиливай хуьре цӀийи больница эцигун тӀалабна. Сергей Меликова и месэладин винел кӀвалахуни тапшуругъ гана. Медицинадин идарайрин кӀвалахдихъ галаз танишвал региондин кьили Кьурагьрин центральный больницада давамарна. 55 койкадин больница алай аямдин дараматда кардик ква. Ина рентген-кабинет, хсуси лаборатория, физкабинет, УЗИ аппаратар ава. Са сменада 185 кас кьабулиз жезвай поликлиникадин дарамат сборно-щитовой я. Поликлиникада капремонт тухун тавурвал, гьакӀни алай аямдин истемишунриз жаваб гузвай санитарный шартӀар авачирвал фикирда кьуна, медицинадин цӀийи объект эцигунин месэла къарагъарна. И жигьетдай Сергей Меликова цӀийи модульный объект эцигдай мумкинвал жагъурда лагьана хиве кьуна. Сергей Меликова гьакӀни медперсоналдиз коронавирус чукӀур хьайи береда тухвай кӀвалахрай чухсагъул лагьана. Региондин кьили санлай Кьурагь районда здравоохраненидин хел къенин юкъуз вилик физвайди къейдна. 31 лагьай июлдиз Каспийскда дяведин гьуьлуьн флотдин йикъан гьуьрметдай Каспийский флотилиядин гимийрин парад кьиле фида. Идан гьакъиндай ТАСС-дин сайтда хабар гузва. Чешмедин делилралди, и юкъуз шегьерэгьлийривай, гьакӀ атанвай мугьманривайни флотилиядин военный къуллугъчийри цел тухун патал гьазурнавай халис тамашадиз килигиз жеда. Флотилиядин прессадин къуллугъдин информациядалди, шегьерэгьлийривай сувариз гимийри къалурзавай гьуьлуьн къерехар хуьнин ухшатмишунин женгерин гьерекатриз, лишандив кьунвай шартӀунин душман ракетрай ягъунриз килигиз жеда. ГьакӀни и юкъуз шад мярекатда иштиракун патал цӀудралди гимияр, катерар, техника, авиация, артиллериядин яракьар желб ийида. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална.